Tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, matou faafetai i lenei avanoa ua matou maua, se i o matou soosoo atulau ai pea lou finagalo e pei ona faataoto i au tausamiga. Matou faafetai i le Atua ona o lau upu, o lo o maua pea le avanoa e faalogologo pea i ai, ae le i oo mai le taimi o le oge e pei ona e vavalo i lau lava Tusi Paia. Matou faafetai foi ona o le soifua manuia o lau Ekalesia, aemaise o lau faamalologa i nisi o feagai ma gasegase o le tino, faapea foi lou agaga faamalumalu ia i latou e le o auai, nisi o faimalaga. Matou tuuina atu lau upu ina ia uluulumatafolau, lea pea lau upu i le ai o finagalo, ae faataga e tatala o matou loto ia ma faaofi lau upu e faaaoga i le soifuaga o lo matou ola ai nei. Faafetai i le Atua, o le viiga e foi atu ia te Oe, Suafa o Iesu. Amene. Ia tatou sauni e faalogologo i le Afioga a le Atua. Ou te iloa o lena ua avatu le folasaga a le tama, ia ona o le tusi lena na ou manao e faaaoga. Ae taofi pea le upu lena e i ai, o le upu faamamafa lena e i ai, ia faapuapuagatia e outou outou. Aleluia. Faalogologo uma tatou i le vaiaso talu ai i le feau, a o taumafai mai le tatou lauga i lena vaiaso, e molimoli mai ai le feau e tusa o le amataga o le tausaga fou po o le 5784. Lea sa tatou tilotilo ai i faitotoa, sa tatou ulufale atu ai i faitotoa ma o tatou aiga, o le a savalia se isi savaliga fou. Amen. Ia lea ua tatou oo mai i lenei foi tausamiga. Tausamiga lea o le aso o le togiola. Amen. Ia a maua la sou taimi ona e toe nofonofo lelei lea i le tusi lea na faitau atu e le faifeau. A o mea ia o tausamiga, o mea o faailoilo. Tausamiga o mea o faailoilo, mo mea o lomaloma, mo signs, shadows. E i ai se mea o lo o taumafai le Atua e tau mai ia i tatou, ae faaaoga e le Atua tausamiga e momoli mai ai le feau. Foi la sa tatou maua i le vaiaso talu ai, e i ai le isi kalena e ese atu i kalena lea tatou te faaaogaina. Ia manatua foi o Samoa e ese foi ana ia masina. E i ai lava masina a Samoa ia e le pei o masina a le palagi. E faapena foi Iutaia. A Isaraelu la e tilotilo lelei i ai, e occupy uma lava le tausaga, tausaga atoa e tausamiga. Pei se sequence foi lea o masina. 7 tausamiga e occupy atoa e le Atua ia le tausaga atoa e faaaoga i ana tausamiga. Ona e manao le Atua e momoli mai ana tausamiga, le mea la e finagalo ia ia e iloa. Afai e gata i lenei olaga mea tatou te mananao i ai ia Iesu, ona sili lea o le tatou malaia. Afai la ou te fia manuia, e le tatau la ona faagata i le lalolagi nei mea tatou te mafaufau i ai. E tatau ona sili atu ona e mafaufau faalelagi. Amen. Leaga o lea e manino le Tusi Paia, e le o ni so o le lalolagi tatou. E tatou te nonofo i le lalolagi, Ae i ai le mea tatou te o i ai pe a mavae lenei ola. Lea la e fai mai afai e gata i lenei olaga mea tatou te mananao i ai ia Iesu, ua sili la le tatou malaia. Amen. Hallelujah. Lea sa maua i le lauga i le aso Sa talu ai, e tatau ona lifi i luga tatou. Tatau ona lifi i luga. O uiga, faaaoga e tatou mea ia e tautilotilo i ai i le lalolagi ma tausamiga ma mea ia, ae ese le mea e seki agai i ai le mafaufau. Se i tilotilo ae i luga i le tatou lua o le kolose. Lua o le Kolose ia lea na talanoa atu le faifeau i le maliu, se taimi ona ou oo lea i ai. Ae leaga o lea ou te i luga i le tausamiga, faitau mai lava le fuaiupu e 16, aua a uma ona faamatala mai le maliu ma le tuueseesega o tatou agasala ma faamau i vae o le satauro. Ae i ai la le mea lena i le fuaiupu e 16. Leai, 16. A lea sa ou alu atu talosaga atu i le tatou kolose lena e lua. Ua i ai? Vaai la i le fuaiupu 16. O lenei, aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea e aai ai, po o mea e inu ai, po o mea ia o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati. O le a le fuaiupu lena e mulimuli mai ai? Ha? Ia, e le o i luga a. Ia, toe fai tasi mai lava le mea lena. So the feast are shadows of the coming events. O ata lava ia o mea atali, they are only shadows. Ah. A ngai e fai mai a o le tino e a Keriso a lea. Every shadow has a reality. And the reality of the shadow is Jesus. Ae tilotilo la i tausamiga, they are only shadows. A o shadows ia lea e tau tau mai ai ia i tatou, le tagata lea na faia le togiola. Amen. Le tausaga lea o le a tatou o i ai, na o le tasi le fasimea lea na avatu e le faifeau i le vaiaso talu ai, na o open doors. Amen, hallelujah. A lea e i ai le fasimea na e 10 aso. E discern ai e oe pe i ai taga. Manatua pe leai. Na e tago lea ta ai ai ae susugu. Na susugu lea fai lau tautinoga le Atua. I've come to find a new resolution for next year. Manatua mea sa fai tatou. Exactly the same. Mea nga e fai e Iutaia. Hallelujah. O le mea la lea o le faapuapuagatia, agapogi, saili, faitau. Amen. Hallelujah. Leaga e tele ina le malamalama tele tatou. But we have to take this to the spiritual level. Ina ia faigofie ona tilotilo i ai. Aua ne i gata i lenei olaga mea e tilotilo i ai oe. Because I believe o le tausaga lenei e faataunuu ai le ioe luga e lua fuaiupu e 28 na e faasolo ai. Aso nei e perfecta mai ai atalii ma afine pe a afio mai le Agaga Paia. Aso nei e keke'i ai toeaiina ua fai, ua iloa faaaliga. Faapea latou ua uma le latou taimi ae le i taitai. Old people think that their time is over. It's not over yet. Amen. That's why you are still alive. Leaga e i ai mea na e manao le Atua e faaaoga ai oe. But I believe this is the season. O le season e struggle ai tatou pei o Ikupito i taimi o Iosefa. Struggle ai tagata la i le lalolagi. A o le season lena e tilotilo ai oe i Kosena. Tilotilo ai oe i le aai fou. This is your season. This is your time. Amen. Hallelujah. O le a la lau mea fai suiga ia ma mea tau faafefe ia ma mea faaofo ia la oo i ai tatou. Ia na e oo mai lava i le Koviti i le 2020 amata na keke. Ah. Le a mea na lenga e panic, le a mea na lenga e keke. Aua foi e seasea tutupu ia ituaiga mea faapea. E umi lava ni tausaga faatoa mai, faatoa toe tupu lava le isi faamai tasi talu mai le 1889. Ah. Mea na lenga e kei because they are e le tutusa ma le natura o mea ia e te mafaufau i ai. Now welcome to this new year. Le anoano o mea fou la e omai. Amen. Hallelujah. O le a la lau mea e fai? Praise the Lord. Hallelujah. Le a lau mea e fai i climate change? Le a lau mea e fai i le suiga? Embrace them. Embrace the changing of the time. Embrace them. But you have to adapt into the time swiftly. Follow ai. A o le agaga, e ese le mea la i ai. O e tau. Ha? Soso mai le mea lea e tau fai atu ai. A fou ia mea la oo mai, le foi e tilotilo i mea fou ia ua oo mai. Masalo o le tilotilo a tatou lea i ai, we normalize the abnormalities. Amen. Manatua le tagata na fai ina ia steward e ia le lalolagi. Tausi, o le tausimea a le Atua e tausi faalelei. But, hallelujah. E le la avatua le mau faigofie lea. E mafaufau i ai, fai mai Iesu, a e fia mulimuli mai ia te au. Hallelujah. E tolu mea. Aua le usiusitai oe ia te oe. Deny yourself. Ia faapuapuagaina e oe oe, o mea sa e manao i ai. Tusa po o le a lou manao i ai, ae maualuga lou alofa ia Iesu, faapuapuaga na mea. O mea sa e fiafia e fai, tusa po o le a lou fiafia e fai, la e le alu lava e fai. Tatou te fia sisiva uma lava, a mea tatou ola mai lava o sisiva. Ae ta loa le disco, fai le siva, tusa pe taugata tickets, ae te alu lava leaga e te fia siva. Leai. O lea ou te fai atu leaga e uma ona ou fesoasoani atu lea. We'll take the death of Christ up to a spiritual level i le mea lea tatou te ola ai. Atonu e fesoasoani mo tatou savaliga leaga this is the day of atonement. Amen. Iloilo nei. Fai nei sau tapenaga, fuafua lelei le taeao lea la e laa i ai, lea ua tala le faitotoa. There's an open door, but in order for you e ke savalia le journey lea, e i ai mea e tatau ona fai. Fai mai la e a? A e manao e te mulimuli mai, number one, deny yourself. Amen. Aua le usiusitai oe ia oe. Ia i mea faaosoosoina ai oe fai. Ae fai le tau a le agaga ma le tino pe fai pe le fai. Ae usitai la oe ia oe na e alu lava lea fai. Fai lou loto, fai le mea e te manao ai, fai le mea la e fai mai ai lou mindset lea na fai mai le Initia nei i le taeao. A le mai le Tusi Paia, if you cannot deny yourself, you are not qualified to carry the cross. Ko kele tagata e mafai ona amoa le sakaulo. Na e amo sakaulo foi, ua amo sakaulo au. E a la le amoga o lau sakaulo? Ua fia ni lua misa ma lou toalua? Ha? Ua fia ni pili e le totogia, ua fia ni aitalafu e le o mafai ona faatau, e fia ni au mea sese ua fai. Now e le o denying yourself. E tatou te fia o i le faitotoa i le tausaga fou, deny yourself. Na carry loa lea e oe le cross. Leaga a le deny ina e oe oe, mea gata o le faapuapuaga, lea ua le toe fasiokia Keriso e sui ai oe. A lea o le a fasioki e oe oe e ala i le faapuapuaga e oe o oe. Amen. Leaga le tala a le Tusi Paia e aunoa ma le faamaliniina o le toto e leai se faamagaloina o agasala. O le mea lea na taumafai le au Rapai e sui, ua le toe avea ia manu e fai ai le taulaga. Fai mai ua uma, talu mai le faaleagaina o le malumalu i le tia e 70, le toe faia loa e tama ae ave na o le falaoa ma le faapaapa. A, manatu lava na o Rapai, ae tatou te le follow i mea a Rapai, we follow le Tusi Paia, mea le Tusi Paia e tau i ai le faamaliniina o le toto. Tasi lava la le taulaga na o Iesu, ae le mafai la ona toe sau Iesu e oti, o oe e oti. O le fasiokia o oe ma le faapuapuagaina o oe, o le tiga lena e manao e fai le mea la e te tuuigagau i ai, la e le faia lava. Ona e fasia lava lea o lou loto o le a oti lou loto e nofo, fasioki oe. Leai. Leai. Talosia ia i ai. E le na oe. Tatou uma e oo foi ia te au. E i ai mea e tatau ona fasiokia i o tatou olaga pe a tatou fia savavali e faaauau i le tausaga fou. Amen, amen, amen. Aleluia. O le aso o le togiola, lea la fesoasoani atu i nai mea ia tatou o ai loa i le tusi. Na e emo mai i le Mataio e 27, na faafuasei ai le lalolagi ona emo le uila pa faitili e lulu le mafuie. That is natural. Mea na lea tutupu i le natural. Amen. Now we take it to the spiritual level. Ina ua lulu le mafuie, na aumai e le Atua le eleele lea na pito i lalo faapito i luga. Ae ave le eleele lea na pito i luga faapito i lalo. Aleluia. A lea ua aumai le eleele lea na pito i lalo faapito i luga, lea la faafaamaga e le Atua le eleele, leaga o lea e finagalo le Atua e faatoto mai le timu, e aumai la e suavai o le timu le koko o le ulu, koko o lima, koko i tu ma vae, le ao, na momoli lea o le koko lena e faainu ai le mea lea. A lea e faamaga mai le eleele. Take it to the spiritual level. Amen. Mea sa natia i lalo o le eleele, suaki uma i luga i le mafuie. Nisi taimi, manaomia e tatou le mafuie. Manaomia e oe le mafuie, manaomia e au le mafuie, leaga seiloga e sipaka mea faatoa omai i luga. E i ai mea e tatanu e tatou, e i ai mea e faalilolilo e tatou, e i ai mea e le mananao tatou e iloa e isi. A o le mea foi lena ua ala ai ona tuai ona pai atu i ai le koko, o la e fia tafe atu i ai le koko, a o le faalavelave lea o aumaia i luga. Haleluia! Haleluia! Uma tatou mea e faatoa mumumu le i tua. Silent whisper. Mumumu le i tua. Ae a omai i fono le nofo a le mamoe. E le mafai ona aumai i luga. Amen. Haleluia. Faafefea la ona fai? A na e tau mai e le Tusi Paia. E le toe alu e oti. E aumai le Tusi Paia, if you are faithful to confess, he is faithful to forgive. Mea muamua la na e manaomia e tatou, confess. A e fia alu i le journey, confess. Toatuli i le afeafe, ulu i le melilo, fesootai i le Atua i le 10, within 10 days lea mai, ke confess ai. Pe a faapea o e manao ia i ai se leleiga. Amen. Aleluia. Vaai le mea lua. O le mea lua, na ai le Mataio 27, na ona inu lava i le eleele o le toto lea. Aleluia. Masae loa le ie. Pa mai le lauaitu e taufetuli atu i ai faapea po o le a, ae o atu ua masae le ie. Ae 4 inisi le mafiafia o le ie, e le sasaea e se isi, masae mai lava i luga i lalo. Hallelujah. Hallelujah. E faithful loa tatou e confess, sasae loa le Atua le ie, enter in. Amen. I come to the seat of the throne of your living word. Amen, amen, amen. To the Holy of Holies I enter in. My sins are washed away. Now I am no longer the same. I'm contrite, I'm yielded, surrender to your will. E maulu tonu. Amen. Hallelujah. Me mamua nga confess le Atua o e sese. Aua le tuuaia isi tagata sese. Ma e talo au faapea agalelei le Alii lea, agalelei le Alii lea, agalelei le Alii lea, leai. No more excuses. Le Atua o au lava e leaga. O au lava sese. Ia e faamagalo. Afai o se isi ua afaina ona o au, tuu oe i le position tagata afaina. How do you feel pe a oe lea e afaina ona o le isi tagata? Hallelujah. Hallelujah. Have a sense of remorse. Na masae o le ie maulu loa i totonu. Ae le mafai ona e maulu pe a leai se confession. Manatua e tatala tusi pe a uma le 10 aso. Faatoa iloa ai lea o tagata e ola i le isi tausaga, le isi tausaga, le isi tausaga. Amen. Hallelujah. Le isi taimi lava e te fetau ai i se UK, e te faalogo i UK o le latou tala a le UK e le isi UK e fai mai next year in Jerusalem. Next year in Jerusalem. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O le taua ia, e o le gaga UK ia. Tilotilo i le alphabet a UK e 22 letters. But every letter is complete on its own. Every letter has a special significance value. It's a numerical value. That's the only language that leai sona sese. There's no error. Le mafai ona e taalo i le numera. Mafai ona e taalo i le Igilisi fesuiai ma taitusi ona sui lea upu sui uiga. Ae le mafai ona e taalo i le numera. O le Atua o le Atua o numera. Amen. Fesootai season lea. A lulu le mafuie, aumai lea i luga. E taimi e lulu ai foi matou mafuie. E lelei tou aiga e le lulu ai ni mafuie. Amen. Ae afai o lulu, na la e manao le Atua e aumai nai mea na i mea i lalo, se i faamanuia i ai lona toto, se i faamagalo ai lona toto, se i fesoasoani ai le togiola. E leai se isi tatou auala tatou te sao ai, vagana le togiola. It's a very special day. Amen. Manatua, if you take it to the natural, te maua i le Roma 11, 11 fuaiupu 25 ma le 26, o le valoaga ia e fai ia Isaraelu. E faatoa tupu le mea lea pe faataunuu le mea lea i le aso o le puapuaga. When the tribulation comes, o i ina faatoa fulfill ai le mea lea. Sau ai loa lea o le Atua faaolaina uma lava lona nuu i le aso e tasi. A lea tatou te faia mo lomaloma ma faailoilo o mea la e agai mai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mai le Tusi Paia ua emo le uila pa le faitili. O iloiga o mea ia lea e talanoa mai ai le Atua. Amen. Ke manatua o mea ia na totofi e le Atua i le vakeatea latou te control ina tatou fuafua i mea o taimi. times and season. E tatau ona e understand season lea e te ola ai. O la ita na tilotilo, this is a season, la agai mai le Agaga Paia e toe papatiso a tatou fanau. Our children will eventually dream dreams at night. E oo i le taeao taufetuli mai e tau e latou parents. I had a dream, I had a dream, I had a dream, I had a dream. I believe o le faataunuuga lea o le a tatou agai i ai, o le Ioelu lena e 2, ma le pelefutaga i le liligi maiga o le Agaga Paia. Ou te talitonu foi, there's a great revival coming. E i ai lou talitonuga. As, pei e foliga mai i lau ia tilotilo, to me, we are on a city, e lua cities ia ua agai mai, we are on two tails. Two cities have two tails. O le tail lea i lou left ma le tail lea i lou right. But on my left, o lo o i ai le tail, o tagata, they are going to hell. A o le right, e i ai le tail o tagata lea e manao le Atua, rise up. Ona o tagata ia o le a o agai i Seoli, e tau mai ai there is a need. And that need, Menorah will answer. Need la lea e agai i i. Ha. Tilotilo i taua o le lalolagi. Tilotilo, there's war, there's famine. Huh? There's terrorists. All these people don't know Christ. And they are going on the left side. But on the other side, they are. But this is your ministry. This is your mission. Hallelujah. But the access kākou i ai ma faamanuia mai le Atua, pe a lulu se mafuie e totonu ai. Huh? Don't think natural about earthquake. Think spiritual. Allow God to shake a earthquake within you. Everything in you will, too busy. Le iloa po o le a le mea, twin pit. Le iloa po o le a le mea e tupu. Tai pei o le mea lea na alu atu ai Iesu, ta lau tama, le aualii na faatauoloa i totonu o le malumalu, ae felelei solo lupe, a. Oso mai le povi ia le oti, oso mai le oti ia le mamoe, oso mai le mamoe kuma le lupe. Faapena lagona ka talitonu pe a oo mai le upu. It's a year of the ear. Take heed. Amen. Hallelujah. Okay. Tele ia o mea magangaia. Ae leaga lea na ou polomisi atu, ke le maga e umi fua le tatou taimi. Te ofo pe afai. Ke le o malamalama. A ua leva ona tatou lotu. Leva ona tatou mafuta. Amen. E le isi mea o fuafuagia lava na o le tautinoga a le taitai o le toaselau. Mai le tautinoga a le taitai o le toaselau. E moni, e moni, o le alo o le Atua le tagata lea. Ua i ai? Uma loa ona faasusu i lou toto mea ia sa i le eleele lea na pito i lalo lea ua omai i luga. Sasae loa le ie e maulu loa i totonu. Ae te maulu atu i totonu. Ae fai mai i, tatau ona fai sau tautinoga. E moni, e moni o le alo o le Atua lenei tagata. Malo lea o le taitai o le toaselau. Malo lea e maualuga. Sa tatau ona fefe ia Kaisara, sa tatau ona manumanu i lona totogi, sa tatau ona manumanu i lona position. Leaga e tele le tamaloa o le taitai o le toaselau. Amen. A o le togiola lea, e oo lava i totonu o lou loto, e vavage mai e le toto lea. Le mafai e le loto o le tamaloa ona taofi. Ou te le kea i ni tupe, ou te le kea i se Kaisara. Pe faasa ona tau le tagata lea, ae ou te fai atu ia te outou uma, e moni, e moni. O le alo o le Atua le tagata lea. Faatoa tupu le mea lea pe a moni lou alofa ia ia. Moni loa lou alofa ia te ia, faigofie loa. Ona e faapea ane, taatia ia le toatele o tagata. A o au lava ia, o au e sese, talia le sese. Aua le taumafai tatou e fealofai i sese. O au a sese, talia lou sese. Aua o i ina e sasae ai le ie lea, faataga ai loa au ou te ulufale atu i totonu. Ae a ulufale atu i totonu, taumafai sau tautinoga, e moni e moni, le alo o le Atua le tagata lea. Ia ua lava na lauga. Amen. It is very important for you to understand that after the trumpet there is a day of atonement. But between these days, there is a 10 days. E aumai ai le mea lena tau o le faapuapuagatia. You torment yourself. Huh? Not by mai le tigi apa sasae ai pe aumai le naifi tatui ai faatinaina oe. No, no, no. But faatinaina oe anapogi, tatalo, saili, tutu lou taliga i o, deny mea na e te manao ai. I say, huh? Oi ai. Amen. Ia. Fai foi na faapea atu, o le tausaga lenei o le tausaga o le mea o le apuki saiko. Apuki ma le saiko. O le galuega a le tagata faifaatoaga. E oo loa ina matua le saiko, sau loa sasa le saiko. E ala ona sasa le saiko, e aveese le mea lena o le shaft. O le shaft o le saiko lena e i totonu le seat o le saiko. Le saiko ma le fua o le saiko. Seiloga la e talepe ese le mea lea, vagevage ese le apuki lea, shaft, faatoa sau i fafo le seat. Ke loa this is the year. Tatou te faapea atu ai, lalolagi uma au ma oe. Leai se isi na togi ona liga, na o Iesu. Haleluia. Haleluia. O le a la le tatou mea e fai? Leaga e faitau lava i le mau tatou uma ai loa. Ua i luga le ta Efeso lena e 4. Uma la faitau le tatou mau lea malolo loa. Ae o le nofo a oe pe na e gau i le poka anapo. A o lea e fai le tatou lotu. Efeso e 4. Avatu lava nai mea ia pe 3 pe 4 foi. O le a la se fesoasoani mai a Paulo i tatou savaliga lea i le 5784 lea o le a tatou o ai, aua o lea ua tatala le faitotoa tatou ulufale i ai. Fai mai le a Paulo? A e savali Efeso 4, 24, 28, a. Se tuu ifo la le 23 righteous e ta tilotilo i le isi tamai mea muamua lena ae le i oo mai i ina. Aua le popole, e te fiu e ai i lenei aso. Leaga o le ma lena na te sosooa le fuaiupu ae ou te iloa le 2, 3 na e manaia lava. Ia, faitau mai se isi le 2, 3. Toe sau tasi. A e fia savali i le faitotoa lea, toe fuatai manao o lou loto. Toe iloilo, fuatai, discern po o a mea e le tatau ona sau ai loa lea o le oofu outou i le tagata fou ua faia e foliga ia ia amiotonu ma le amio lelei e faamaoni. Tasi, lua, tuuese le pepelo, faamaoni. Tuuese le pepelo, faamaoni. Tautala faamaoni taitasi ma le ma le la tuaoi, aua o le tutino ta tatou. Lua, tolu, faasolo ifo le 26. A outou aua le agasala ai, aua ne i, mea o le tagata foi lea e toafilemu, le gaoia, foi e iloa pulea e ia ia. Se mea tatou te, e ala ona tatou tigaina o le tatou interfere fua i pisinisi a isi. E ala ona e tigaina lou aia fua i pisinisi a isi. A lea na fai lava oe e le Atua o oe e sese. Amen. Aleluia. Ke se loga o le lea fai mai a. A outou ita, Aua le agasala ai. Toafilemu lou loto. E le faasaā le ita. A na tau mai le titeli e gata ai lou ita. Aua ne i e agasala ona o lou ita. E mafai lava la ona e ita leaga o le ita o le vaega o le natura, a e le ita e le o oe o se tagata. Leaga o le vaega o le olaga. Ae fai mai aua e te agasala ai. Alu loa ta savaliga i le taimi e te ita ai. E a ita? Mafaufau fua i le Agaga Paia. Amen. A o le mea mulimuli lena e i ai, o le aua le tuua i le, a? Aua le tuua i le alii o le lalolagi se mea e mautu ai. Amen. Hallelujah. Ia manuia lau faafofogaaga i lenei aso. Manuia lau togai. A o le upu lena a le Atua mo tatou. O le aso o le togiola, lulu ai e le Atua le mafuie. Faataga lenei aso se i lulu ai e le Atua se mafuie i totonu o lou olaga faaleagaga. Aumai ai palapala ua leva ona tanu o na e fia inu le toto, se i faatali. Na ona faamaga lava o le eleele, toto mai loa o le sau po o le timu, momoli mai loa e le Atua ona toto e faainu ai le eleele. Na ona inu lava o le eleele, masae loa le ie. Amen. Haleluia. Ae na ona masae lava o le ie ua i ulufale ae fai mai le taitai o le toaselau, oi sao la. Pau la lea o lau tama lea. E le o sau tama Kaisala o lau tama lea. O ai na e fai ma au tama i lenei aso? Moni e moni, le alo o le Atua lenei tagata. Ia, tuu atu ma le faaaloalo le avanoa i le faifeau. A o le upu lena a le Atua mo tatou, faamanuia mai le Atua i lenei aso. Suafa o Iesu lo tatou Alii Faaola.